Lungdam ei le, na tho kik vo. Judah mite in ah thu a nget ding uh ciangah hih khu veuveu maw, a lo zangah. Kei a ka samsau ei ciangah a kiat kha lilo i mek kilh tawh kilh uh maw maw. Ka kilawm hi a. Den ciangin ah a khuk kawm a na kideih lomte kingai hi maw. Na thu a hilh ding ciangin ah puansilh khat nei zel hi ven maw. Kilawm hia? Kilawm hia? Gethsemane huan ah hih dan a thu ngen ci ei ve maw? Hih zong den ciang a kiman kizaih nuam peuh kingah hi maw? Amen. A nunglam pan nging phadiak ei. Shalom. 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 Shalom nopna eite khempeuh tungah tung ta hen. Israel khawng i pai ciang Hebrew pau khawng nuam se viang uai. Pai le teh ci dan maw? Hebrew pau sin ding ci-in ah khensatna nei lian ing ei. Den ciang hang ngen ding kai ve. Masa in ah tuni i thubulphuh ding Lai Siangtho simkhawm ni maw? Lai Siangtho tang bulphuh dingin Israel thupha i vekpi in a simkhawm ni. Piancil a lian 12 a neu 3 hi maw? 23 hi kei in ah. Piancil a lian 12 a neu 3. I vekpi in simkhawm ni. Nang thupha hong piate, nang thupha hong piate, thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha na ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Late nambat 122 tang 1 panin ah, aw, i vekpi in simsuk ni maw? Jerusalem aw, Jerusalem aw, na kulh kongpi sungah kimu lo ia. Jerusalem khuapi pen Israel-te tungah thu a kipiaksa bangin Topa tungah lungdamna a ko dingin Topa minamte, Israel minamte a hong paitona khuapi lian tawh a kibangin a kibawl kiptakin a kilam David innkuante kumpi tokhom thukhen nading kumpi tokhomte tua lai-ah kikoih hi. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen unla, nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungnopna om henla, na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Sanggamte le kikholhpihte ka khualna in Jerusalem in nopna om ta hen, ka ci ding hi. Topa eite Pasian in ka khualna in nangma hoih nading thu ka ngen ding hi. Tua ciangin Gentile mite aw, ama mite tawh lungdam khawm un. Topa kammal a sim eite khempeuh thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Columbus panin ah JFK, New York khuapi a vanleng tual lian pen, Dec ni 6 ni-in ah va lengin ah tua sungah Kufa i ci-in ah hih Israel te a panpih kipawlna lian mahmah khat in ah, Asian American, Asia mi, America gam mi suak khinsa pastor te 29 hong makaih in ah tua sungah Israel gam zuan dingin ah ka na pai uh a, a taktakin ah a sum bei zah khempeuh hileh 7000 val a bei ding hi in ah, a hiang Topa thupha tawh 800 tawh, a tua pian nek le dawn, vanleng sap, bus tuanna kipan a kitangsam khempeuh, ciah le kuan ni 10 sung a bei khempeuh dollar 800 tawh hong lemsak uh in ah, tua bangin ah Topa thupha ka sanna pawlpi mite tungah hong gen nuam masa ing. Tua ahih manin ah ka mangngilh khak ding lunghimawh le hong deihsak ka hih manin ah good news pawlkhat tawh hong ciah ing in ah, a masa in ah high school sang naupang, junior high school le senior high school sang naupangte hi zongin, tu laitak a college, university a kah laite khempeuh in ah na khut hong lamto le ve uh a, na omna uh pan maw? Na khut hong lamto uh, high school sang naupang le college sang naupang khempeuh maw? Na khut uh na khia vo. July ni 16 panin ah 19 kikal Washington DC ah ni 3 sung hotel ah hong ngiaksak dingin ah, an hong vak ding, a kitangsam khempeuh hong sik dingin ah, tua panin ah teelna na ngah uh leh Israel ah a mawkna in ah pai thei dingin ah a khuan a zi om hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah a lunglut i om leh khangthakte mai nipi sungin ah registration bawl pah kul ahih manin ah tua maikal sungin ah hong theisak pah un cih tua hong gen nuam masa ing. Bek tham lo in ah khuahun hong kihong zaw deuh, Covid hong bei ta hong suak ahih manin ah, ei pawlpi bup in ah, a thei bangbang pai ni cih leh zong gel theih om ta hi maw? Tua ahih manin agent zong tampi tak tawh kizopna kong mukhia a, a tawm pen 3500 le a tungsiah maw? Tua hi in ah innkuan in ah pai bel lem kei bak in ah, a masa in ah, pa pai masa, ahih kei leh nu pai masa cih dan in ah, ahi zongin ah, tua dan in ah a hun zui in ah pai toto thei ding dingin ah agent pawlkhat om hi cih tua gen nuam hi hang. Agent khempeuh pen muanhuai lo hi. Tua ahih manin ah, i agent dingte zong teelhuai mahmah hi cih gen nuam ing. Ko i pai ma deuh in ah a tung Kawlgam panin ah Kawlgam mi sagih pai in ah, tua sungah a agent te in ah i Lai Siangtho tawh a kitukalh ahi Israel te panpih lo in ah gensia uh ahih manin ah, tua sungah ei Zomi nih, ni 2 sung a cina in ah, deihtakin ah mawhmaina a nget tak ciangin ah damna ngah hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen tuni ciang dong Israel gamah tangtong in ah, Israel thupha a piate in ah thupha ngah in, Israel a samsiate in ah thuak lianlian hi ci-in ah tuni ciang dong Pasian kammal a tangtunna hong gen nuam masa ing. Tua ahih manin Jerusalem, denai Lai Siangtho sim mah bang Jerusalem thupha pia in ah, Jerusalem ading thu ngetsak un ci-in ah, Topa Jesu Jerusalem kulh kongpi khengin a pusuah lian Golgotha mual lam zuanin a pai tak ciangin ah, nupite in a kah tak ciangin Jesu in bang ci hiam cih leh, kei ading kap kei un, Jerusalem khuamite ading na kap zaw un a cih mah bangin ah, Jerusalem khuapi sung pen US mah bangin ah democracy gam ahih mah bangin ah, thu um mi tawh, thu um lo mi tawh, Israel a thapia tawh, a thapia lo tawh kiteng ngeingai ahih manin ah, tuni ciang dong muanhuai het lo hi. Ka tun ma deuh uh Ni nih sap in ah Jericho khua sungah bom puak kham in ah kilut thei lo hi. Bek tham lo in ah, tua dan mah in ah ko i om sung mahmah Jerusalem khua sungah, tua dan mah in ah thau kikapna hong om leuleu in ah, tua sungah lauhuaina tuamtuam om in. Tuate pen koi pan hong pai hiam cih leh gampua pan hi lo in ah Jerusalem khua sung mahmah pan hi ci-in ah gen nuam ing. Tua pen tuni in ah Topa'n cidam takin ah inn lum lo lum hong puak in ah, tuni in note mai le Pasian mai-ah lungdam kohna, teci panna nei thei ding bek tham lo in Topa kammal gen thei ding hun pha hong pia Pasian minthang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in a gen pen, i Topa Jesu mahmah in a gen pen, Jerusalem khuamite a dingin ah thu na ngen zo un, na na lunghimawh zo un a cih pen, Jesu in ah Calvary singlamteh tungah khailupna a thuah ma pek a, a lunghimawh hi. Tuni ciang dong lunghimawh huai mahmah lai hi ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Ka tun ni un ah hong vakpih kawikawi pai in ah, zinglam in ka tung uh a, tawmvei tawlnga in ah, tua tak ciang sun an ne in ah, paisuak in ah, Carmel mual ah sun an ne. Carmel mual ah sun an ka nek uh ciang lawmten hong huai zia hun a, Elijah i an a lam bandang bawlna koi lai hi diam ci-in ah khuadak ngeingai hi ung. Tua ka khuadak ngeingai uh leh, oh, tua mun lian cih lian bel kitel nawn kei in, ahi zongin ah hih mun pen Carmel mual hi, Carmel mual hi ci-in ah hong gen in ah, tua sungah lungdam ka ko masa uh hi. Tua khit ciang paipai ka paipai uh leh, lam dung khempeuh ah suang tam cih takah tam hi. Suang pen lutang ciacia ci diam, mi khat i puak zawh loh ding zah in ah suang tum lian thei mahmah, sak thei mahmah in ah, Abraham te pata in ah leitang a hawm ding uh ciangin ah, Abraham in ah sehnel gamla hi, mualdawn, leitang hoih peuh ah na na teel, a teel loh na na hi mawk hi. Tua mah Lai Siangtho zong hi, suang cih na na lim gen mahmah pen. En, ei a ding tawh i tuat tak ciang US bangah suang kaikhawm ni cih leh muhak mahmah ding. Kawlgam ah zong suang kaikhawm ni cih muhak mahmah ding. Tua pen mawh mi khat in mawhna khat peuhpeuh a bawl uh tak ciangin ah, gentehna nu le pa thumang lote suang tawh kideng lum hen cihte pawl ahi zongin ah, numei le pasal mawhna thangtatna neite suang tawh kideng lum hen cihte pawl pen bel amau a dinga pen minute 1 cih thadah second 10 sunga sih ziau nading thu hi. Ngei a suang la tam mahmah in ah, la lian thei mahmah in ah, khatvei khawng kideng leh a kithal tuk pah ding hi. Suang tam cih takin tam in ah, Pasian in ah leitang thupha a tuam vilvil a piak manin ah, saipiu zia kipan a zong tui a kham ding uh ngah in, tun Israel-te i tui lak dan pen Aizawl ten zong a tukhu in ah pilna a na la uh hi. Tui deihtak a kham thei. 85% bang pen sehnel ngam hi mawk ahih cianga, tua kawmkal mah pana saipiu zi deihtak a bawl thei. Lengthei la nasia mahmah ei. Banla la nasia mahmah ei. Olive kungte, lenggahte, manta zong tam mahmah, manta meh. Manta meh khamsang ciah kai ve. Manta meh tui aw, manta meh kan, manta meh zasan hi lian ahi ve. A eng tawh, ahih kei leh khayan yawng tawh, a vom pian tawh, manta tuamtuam. Na hak nek mahmah hi. Banla pen cilzat mahmah se uh, ei kheng banla pen bel i nek leh, i mai kilui leh kila lo mah tawh. Zah dong phial in ah, a dangte kiduh zaw. Tua ahih manin ah, Philippine-te bang pen mi 50,000 bang tawh Israel ah nasem ding a work permit tawh om hi i ci maw. Tua ahih manin hih sehnel gam suang kawm lak pen Pasian in thupha pia cih pen Lamdang mahmah hi. Lamdang lua hi. Tua ahih man hih suangte, Jesu in ah suangte a genna bang na gen hiam cih leh, naupangte a ot ding uh, naupangte a kiko ding uh kham kei un. Na kham uh leh hih suangte kiko ding hi, ci zen ahi ve. Israel mite metheihsa mah bangin ah ci tawm mahmah hi. Suangte kiko leh bangzah ta in ah Pasian min phat ziahziah ding, bangzah ta nasia ding cih pen a zah tul, a zah tul sawm, a zah bangzah hiam aw khat a nasia zaw ding ahi ve. Tua ahih man Pasian in nang le kei amah phat dinga hong deih. Suangte kikosak lo cih pen bangzah ta lungdam huai hiam cih pen ka mit tawh mu hi. Te naute, Pasian in nang le kei hong zang lo in ah suangte zang leh a zah tampi takin ah Pasian minthang in ah a zah tampi in ah phatna biakpiakna nopci mahmah zaw ding hi. Ahi zong Pasian in ah nang le kei hong zang. Tu-in ah i khutte dam hi, i khete dam hi, i awte suak hi, i ci dam hi. Suakta takin ah biakpiakna pia thei hi hang. Nazareth khua bang pen kilut thei lo hi zen ahi. Nazareth khua mi Jesu i cihcih pen kilut thei lo a khua. Bang hang? Israel a mudahte in ah luah, kilut thei lo. Bethlehem khua zong kilut thei melmel sam lau uh hi. Jericho khua zong tua dan mah. Tun ei tuni in ah tua bang om peuhmah lo in ah Pasian cidamna hong pia in, i khut i khete dam in ah, te naute, phatna biakpiakna i piak ding ciangin ah i khutte hih nuangnuang. Mite dingding ta leh ei pen ngaihsun khuadak phot lai. Pasian in maw, suangte zang thei lua hi. Suangte zang leh nasia takin ah kiko zaw ding a, nasia takin ah phatna biakpiakna nasia zaw ding hi. Ahi zongin ah tuni nang le kei hong, tuni nang lasak siam maw, na khutbet siam maw, lam siam maw, siam lo cihte Pasian hong deih hi lo in ah, Pasian nang hong zang nuam, ama min phat zia ding Topa'n hong zang nuam hi. Tuni in ah ute naute, i khut lamto phot limlim ni. I khut lamto phot limlim ni. Na khut a nih in ah na lap theih leh lam in. Khut a lam thei nawn lo mi tampi tak om hi. Na khut beng, i khut beng zia ni, deih takin na beng zia ni, te naute. Lungdam hi, lungdam hi. Lungdam hi. Pasian in suangte zang leh tuna zah sawm in a ging zaw ding, tuna zah tul in a ging zaw ding hi. Ahi zong nang khut hong zangsak thei lai Pasian in. Lungdam huai mahmah hi, ute naute. Lam ngei a suangte hong ding lenlan mawk leh zumhuai mahmah kha ding ahi ve. Zumhuai mahmah kha ding hi. Tuni in ah phatna biakpiakna i piak ciangin ah din ding, lam ding, dian ding haksa i sak mawk pen ngaihsun kik ni, ngaihsun kik ni, ute naute. I biak Pasian in nang le kei phat ding ciangciang tawh a lungdam Pasian i neih pen. Tuni in ah bang lunghian ding om hiam? Lunghian bang om hiam? Tua pen Pasian a ding zong hi lo, ei a ding hi vaw. Amah i phat zawh zahzah ei a ding hi lai hi. Pasian nasiatak i phat man a Pasian a minthang semsem ding hi lo. Amah pen a minthanna, vangliatna a omsa, a kiciangtan lo. Ahi zongin ah nang le kei deihtak a nasiatakin i phat leh i biak leh ei a ding hi. I innkuan a ding hi, i pawlpi a ding hi. Te naute. Tua ahih manin tuni in ah i biakpiakna, i Pasian phatna pen, i Pasian phatna pen dausak het lo ding hi hang. A nasia pen in ah laisak leh zong a hoih pen in ah lem in ah, labu zong tawm khawng ah Pasian min phat cihte pawl maw. Te naute, in ah lem ven in ah Pasian phat ding maw, deihtak in ah nasia pen in ah phat ciai ding, lot ngah ding. Lot ngah ding, deihtak a yo neih za. I khutte lamto in ah khut bet khawng deihtak in ah khut beng ziahziah. Pasian in nang phat ding hong deih cih pen, kei phat ding hong deih cih pen, bang a ta lungdam huai hiam? Te naute. Tua ahih manin ah hih zahta a tam suangte Jesu in zang lo a, naupangte awngsak, mipite awngsak cih pen lungdam huai. Tuni nang le kei Pasian min i phat ding. A thakin a lungngai khawm ni, ute naute. Lungngai khawm ni. Keyboard in nong huh dia. Piang nong maw. A ding nuamte ding ni na, a tu nuamte tu ni na. Phatna la khat sa khawm ni maw. Si. Tua D. D, D tawh. Pasian min phat ziahziah ni, Pasian min phat ziahziah ni. Na thangah dandan hi ziau lelei, na thangah dandan. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh. Ute naute, nang le kei phat ciang tawh lungdam Pasian i nei hampha lua hi hang. Bangzah na lian. I Topa lian lua hi ve. I Topa aw, nang na lian hi, na lian hi. Singlakah zong ka vak kawikawi ciangin ah, Na aw neih zah in Topa phat in, na aw neih zah in Topa phat in. I Pasian phat tak hi sanggam. I Pasian phat tak hi, na aw neih zah in sa in. Pasian in a zah lo hong piak ka ngaih. kona tawh Khazih hong pai kik ciangin. Pai kik ciangin. Lungdam ei, na tawh kik vo. Israel gamah leisek inn om lo. Vinyl cih thadah suang inn bekbek hi. Khauh thei mahmah hi. Tuma kum 2000 lai ahi zongin ah, tuma kum 4000, 5000 lai hunah innte ka et uh ciangin ah, inn lamah kei engineer khat ka hihna tawh kizui in ah ka muh khempeuh a um pahpah lo pawl hi. Tua mana zong nidang sushi zial lai-a ka Mang min Thomas hi se ve. Tua ciang hih pen a ki remodel maw, tuma kum 1000 lai maw, 2000, 4000, 5000 lai maw cih pen limtakah en sitset a lai zong sim. Te naute, bilat mi cih lo om lo, khauh citak a khauh. Muanhuai thei mahmah. Israel suang pen leitungah a kideih mahmah le mundang a om lo hi. Tua mah bangin a suang pen sang mahmah, khauh mahmah ahih manin ah Jesu in ah pen bang ci hiam cih leh, gentehna in ah suang na na genteh. Lungtang khauhte pawl suang tawh na genteh. Thuciam hun, thuciam lui hun lai zongin, thuciam thak hun lai zongin ah lungtang khauhna pen suang tawh na na genteh hi. Suang tawh na na genteh hi. Ka tourist guide pan ah, Israel is not just a land of milk and honey, but a land of stones. Suang, suang nasia mah, khauh mahmah hi. Tua ahih manin ah Galilee tuili pen pi tai 21 hi in ah, a thukna pi 180, pi 150 thuk in ah, khuagun hoih mahmah ni bang tang in ah, huih zong nung lo in ah, ka pai uh leh a laizang ka tun uh ciang a tui hual hong hi pian in ah, tua leh ka tenbaw hawlpa un ah set hong khawlsak in, ka makai pan, "Hey, Pastor, I'm sorry, we are out of the gas." Hey, i gas bei ta, sorry peuhmah hi ci. Ka puk in dipdip ci ahi ve. Thu ngen khawm dingah hong khawlpih na hi in ah, tua tungah Jesu lam pai hi zen ahi ve. Nungzuite in a tui hual tuak in a tembaw tum dektak cih a linna launa, Jesu in a tui hualte daisak cih mawk pen, Galilee kimkot tengah Jesu in a leitung hong pai lai in a 70,000 val bang na lamdang bawlin, up lah ding khat zong om vet lo. Hih hun lai-a tembawte zong limtakin a ki-en thei in a, a thauhtha evidence, archaeologist ci in a, Kawlpau a Bhumi Bida Pinya Shin ten a proof a kipsak ahi ve. Tua le scientist ten a kipsak. Kuamah in nial thei ding hi lo. Jesu mahmah in zong kei pen Pa, vantung pan hong pai pa hing, Messiah hing ci-in a kigen. Nungzuite zong a sun a zanin a tua kimkot a, a zin kawikawina khua teng mang pen a khe tawh pai-in a, tuma kum 2000 lai ci leng gim mahmah ding. Tu hun lai dan a technology sang nai het lo ding hi napi-in ah, na lamdang hong pian tak ciangin ah uplah nading khat zong om lo ahi ve. Ahi zongin ah Judah mite in tuni ciang dong um lo hi mawk ahi ve. Um lo. Tua pen suang lungtang a cih tua hi. Suang lungtang a cih tua hi. Te naute, ei mihingte bang hi lel tak hi hiam? Mihingte bang hi lel tak hiam? I up lohte ta nadingin ah bangmah om het lo hi. Thukham hilhsiate, laitheite, siampite, Judah mite le nungzuite khempeuh in ah Jesu in na lamdang bawlte za a mit tawh va mu, va kihel kha, um tuan lo hi mawk hi. Tua ahih manin rapture le nihvei hong pai kikal kum 7 le lang sung pen, sorry, kum 7 sung pen Pasian in ah Judah mite pen haksatna tampi tak thuaksak in ah, amau ading a khua nazi, a khua nazi piak sawm lai sam hi. Tuni ciang dong mah ko i ka lamet uh Messiah hong pai nai lo hi ci-in ah, Messiah hong pai tak ciang Olive mual hong sik dingin ah, tua Olive mual panin ah thukhenna Jerusalem khuapi sung hong lut dingin ah, tua sungah a tho masa ding pen Judah mite hi ding ci-in ah, Olive mual i tam lian ah pen Judah mi khempeuh, tua a kivui nuam khempeuh tua kivuisak in ah, mi luang khat pen dollar 35000 tawh kivui ahi ve. A tho masa ding hi ung. Tua zah dongin ah upna nei, lenkip tentan in ah, tuni ciang dong i gen piang ah um lo mawk hi. Mun khat ah lem hi in ah, Judah mite counseling, India te thumpa kau ciang counseling a piak leh sang thei bilbil hi in ah, altar call bang sam pah zia ka. Tua ding kisam hi. Tua ding kisam ding ah ka cih mah Jerusalem, Israel gam pen democracy gam ahih manin ah, Jesu hong gupkhiatna, Jesu hong tatkhiatna pen a gen ding mahmah zong tawm hi mawk hi ve. I thunget ding mahmah zong tampi tak kisam lai. Amau mahmah a lungtang uh khauh ahih manin ah, amau pen Pasian i teeltuam, ko pen Abraham i hong, Abraham suan le khakte hi ung. We are the chosen one, we are the chosen people. Tua pen Pasian in ah kote hong honkhia dingin ah Messiah hong paisak ding hi ko. Midang tawh kibang lo hi. Tua ahih man Gentile mite in ui tawh kibang hong ci ta zen hi ven. Zia hun lai pek a a kimisak tu lai pau a, tuni ciang dong mah amau mah kimisak lai man a suang lungtang teuh khauh mahmah lai, te naute. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungngaih khop ding ei Khristiante zong Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciang i suang lungtangte khauh lai in ah, kiphasakin, kiliansakin, mite en neu in, ei a pil pen danin kigenin, ei a thei pen danin kigenin, ei le ei kimu lo in mite mawhna bek mu in ah, mite thanemna bek en en kawkkawkin, i nasepna, i sangkahna, i inn ah, pawlpi sungah, i khua sungah, i minam sungah, tua in ah i suang lungtang hi. Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah Kha Siangtho i sungah tengin, tua Kha Siangtho in ah nunnemin kiniamkhiatin, Kha Siangtho in mite mawhna maisak in ah, Kha Siangtho in mite itna nei, mite hehpihna nei in ah, Kha Siangtho tua bang mun bek a nuamsa hi uh aw sanggam. Tua ahih manin ei Gentile mite, mite in ui banga hong muh hi napi in ei na kiliansak. Pasian mai en leng, ei en leng zong bangmah hi kei veng, ute naute. Jesu i um manin ah Pasian hong hehpihna hangin ah hotkhiatna a ngah theite bek i hi a, i kiletsak nading, i kisak theih nading bangmah om het lo hi tuni-in ah. Tuni-in ah Kha Siangtho pen huih bangin ah, Kha Siangtho mun khempeuh om in ah, na sungah zong om, ka sungah zong Kha Siangtho om in, vantung pan zong Kha Siangtho hong kipuasuk veve thei in ah, mun khempeuh ah om ahih manin ah, tua Kha Siangtho in mun hong lak theih nadingin, na sunga om Kha Siangtho meikuang bangin hong kuan theih nadingin kiniamkhiat kul hi vaw. I hihna khempeuh, i kiphatsakna, i suang lungtang khempeuh suahkhiat kul hi ve, ute naute. Suahkhiat kul hi ve. Kha Siangtho hong kibuaksuk nadingin zong i kidawh mahmah kul hi ve, ute naute. I suang lungtang i puak laitak Kha Siangtho koi bangin hong kibua thei ding? Nung Pu Trump hong kah ma deuh in ah, leitung bup a minthang mahmah kamsang nga hiam maw, guk hiam maw khat a genkholhna mah bangin ah, Kha Siangtho hong kibuak nunung pen America hi ding hi ci-in ah genkholh pen tun hong tangtung in ah, Kentucky panin hong kipan in ah, hong kizelzel in Ohio sung zong lut ta hi. Amen. ZCC Columbus zong sawt lo Kha Siangtho hong kibua ding hi. Halleluiah. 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 Enaute, Israel ka tun ni a zing ciang a nitak ni in ah, zingsang nai 3 pawl in ah, zin hong ling in, kongkhakte hong ling in ah, kei bang gim pen ka ciang a phawk kha lo, ka lawmte phawk in ah, zingsang ciang i padem paute a kitam khawm tam aw ci-in ah ka en masa uh hi ci. News en, Turkey ah mi 8000 si ci. Zing ciang a khang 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 in ah, ka en nunung 35000 si ci. Tunai zani zanal khawng a news a en khawng i om kha lai hiam? Te naute, leitungah Pasian i genkholhna tangtung, tangtung mahmah ta hi. Israel a mudah gam khang semsem in a tun a, Israel pen thautang tawh ngimsa a om kingkeng gam tam mahmah ta hi. Pasian i genkholhna om mah bangin Israel a panpih pen America le mahameihte nangawn in tuni tuhun dongin ah panpih lai sam na ven, nidang zan panpih zo nawn lo hi. A sawtna ciang a panpih ding om nawn lo takte Messiah pen Israel-te honkhia dingin a hong pai ding, Olive mual a hong tuaksuk ding a, a mite honkhia ding hi ci-in Judah mite i lametna hi. Tuni in i phawk ngeingai ding, tua mah kum 7 a mi siangtho nang le keite vanlaizang a meitung a laktohna rapture hong tung ding hi, ute naute. Tua dingin i kigingkholna hiam? I kigingkholna hiam? Tuni in ah i nuntakna ding, i nasep silbawl tawh i lunghimawh laitakin, mang i bat laitakin, i tate mailam ding i buai laitakin, Inn le lo ding i buai laitakin aute naute, tua kawm mah in ah na zi in vantung gam ngah ding hiam, na pasal in vantung gam ngah ding hiam, na tanu na tapate in, na sanggamte in, na nu na pate in vantung gam ngah ding hiam? I pawlpi mi it le ngaihte, i mipi sapite, i nasep silbawlnate ah ute naute, ei i pilna i siamna khat le nih khawng kiselpihpih ding hi nawn lo in ah, lungdamna thu gen bengmeng un ta hi ute naute. Na gen theih bangin gen in, na gen theih bang gen in. Kha Siangtho in a kam hong phensak ding hi. Tuni ciang dong Khristiante pen i nasepna a gen hak khawng kihizawsop hi. Kompreng hat khawng kihizawsop hi. Ciangkhu hat khawng kihizawsop hi. Pasian in tua ding a hong deih hi peuhmah lo hi. Pasian in ah nang company khat a na sem ding koih le tua company sunga gum ngah nai lo mite lungdamna thu gen hi. Pasian nang tawh hong koih hi vaw sanggam. I suang lungtangte pen nusia ding hi hang. Tuni na inn papi na hih leh na zi na tate gum ngah nading nang mawhpuak na hi teh. Friday ni nitak nai 5 le lang lian in ah Jews mite i inn khat ah Sabbath tang ding a pai. Sabbath dawn ding a pai. Zomite in Sabbath ci-in amau, Sabbath ci-in amau, Sabbath ci ve. Nai 6 panin ah nitak, Friday ni nitak nai 6 panin ah Saturday ni nitak Sabbath ahih manin ah nai 5 le lang lian hong tung un ci ve, nai 5 le lang lian ah ko tung. Ka tun uh leh a innteekpa pen synagogue a cih biakinn ah pai in ah hong tung nai lo in ah, a innteeknu in ah hong welcome in ah, ko pastor 31 hong tusak in ah, a zi in ah, a zi in hong muak in ah, "Shalom, shalom." Ei zong muk kawi liang ah, "Shalom," ci. A pasal hong tung lian, a pasal i khoh laksak in ah khaisak lian. A pasal hong tun a kipan a pen a pasal i maitang en ngenga den kei. Ka ciah dong uh a pasal i maitang en den kei hi. A pasal in mithem khawng a piak pian le pen bel om thei nawn lo hi lian e. Mi 31 an nek ding pen veng le pam u le nau sam minte ka cih le na hi peuhmah lo. A tapa zi neisa commander cin ah tawm pen bawk khat hi inteh. Sabuai thu hong luang leng ziahziah kei bang sam nu a ci. Tua le a tanu high school kah lai khat, tua nuai-ah elementary kah lai khat thum in ah sabuai thu hong sem hi. A nu le pa tu in ah sabuai thu man ciang thu ngen in ah la hong sa in. Tua tak ciangin ah a pa in ah a tate a lutung khut nga in ah Hebrew pau tawh thupha pia in. A nu in ah labu khat hong la in ah la hong sa in ah, aw, vantung gam malep hi mawk uh cei ci-in ah gen. Hong vaikhak in ah kuaman phone pua thei lo ding ci vaikhak hi. Pastor-te an nek ding la sam mah lak phone pua thei lo ding, sikan nambat tit lian. Nambat nih, khut sil lo in an ne thei lo ding hi lian. Khut na sil uh leh Sabbath lut ta ding mah sat piang zang thei lo ding ci lailai. I man kul e maw. Mundang ah an kivaihawm lo e cia. Tua le tupa lian. A tate, a nu maitang en, a pa maitang en om hi ciat. Kei zong pen nong theih mah bang naupangte hopih nuam ka ciang a, Mangpau ka hopih leh pau setset. A den ciang a A unau hong kiho in a Hebrew pau a kiho. Kei zong a pa kiangah, naupangte in a Hebrew pau le siam, Mangpau le siam, bangci pattat na hiam ka cih leh, ko in a Hebrew pau bek a paupih, sangah Hebrew le Mangpau sinkhawm uh. Oi, thupi ei ci. Khat ngah ta. Nihna, naupangte kong tun a kipan in a mundang tai peuhmah lo na ngei uh a tu tinten bangci pattat na uh a ka cih leh, ko nong pai ma uh a genkhol khin. Hong tun uh a kipan a ciah dong kuamah mundang pai thei lo ding. Thu mang mawk hi. Hebrew te, Jew mite kipattah dan, kipattah dan. Lasa, khutbeng, thungen, a nu le pa ngei a tu tinten. Etteh uh haisa mahmah uh te naute. Etteh ni. Ko innkuan a kipan in a etteh ni. I tate i ngei a tu tinten sang ni, inn pan vaikhak khol ni. Ei bel tua hi lo, a ngilkial kha leh ci, biakinn a paipih na in, biakinn a an khawng kipiasan mah tawh. Chip khawng kipia in a kiasak in a, don lo lai. Tuithawl khawng a chuzi khawng pia in a pua lai. Inn pan an ne sak phit pha ding e. Te naute. Jew mite kipattah dan pen khanto loh nading mahmah hi lo. Khanto loh nading mahmah hi lo. Leitung khun luanziate i et tak ciangin ah, te naute, lungngaih ding tampi tak om ta hi. Lungngaih ding tampi tak om ta hi. Pasian in Jerusalem khuasung, Jerusalem khua bangzah ta in ah thupha pian, bangzah ta in panpih i cih pen Lai Siangtho sungah mun tampi tak om in, den in zong sim khin hi hang. Jerusalem khua nitak nai 6 khuamui lian in ah ka tun uh ciang uh a, khuasung lu lian in ah sukhen ta pan ka daksuk lian ciang ka khitui hong taltaksuk khan in, Topa, na khuapi siangtho sik kha zen tang aw, ci-in ah ka lung kim peuhmah. Ka lung kim peuhmah in ah, ni khat ni ciangin leitung mi khempeuh Jerusalem ngei a, tua Valley of Jehoshaphat ci-in tua sungah Jesu a nei lo mi khempeuhte thukhenna thuak ding a kingual tiltel ding cih pen tua tam kuam teng, tua kim teng ka muh kha, ka muh tak ciangin ah mul kimuai peuhmah in ah, te naute, kum 1000 man nai ciang hih Jerusalem khuapi sung, Jerusalem khua kim, hih kimkot teng kum 1000 man ah Jesu tawh i man khop nading mun hi ta zen maw ci-in ah lungdam lua in ah ka khitui luang in ah, te naute. Tuni nang le kei in ah Pasian khuapi Jerusalem ading thu ngetsak ding hi hang, te naute. Jerusalem a thu ngetsak ding hi hang. Judah mite pen Pasian teeltuam ahih mah bangin ah nang le kei pen Jesu i upna hangin ah Abraham suan le khakte hi a, leipian ma pek a Pasian hong teeltuam mite hi. Halleluiah. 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 Jesu hang bek hi. I vekpi in ah khat, nih, thum, Jesu, Jesu, thum ei ci ni. Khat, nih, thum. Jesu, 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 Jesu. Jesu hang bek hi aw, te naute. Jesu om lo hi leh ei pen uite hi hang. Tua Jesu i neih man ei pen teeltuam, Abraham suan le khakte hi thei i man. Tua lungdamna bangzah ta in a lian hiam, te naute. Tua lungdamna bangzah tan lian hiam? Tua ahih manin teeltuam, Pasian saptuam, Jesu in a sisan tawh hong leisa nang le kei in ah Jerusalem ading thu i ngetsak ding. Israel gam ading thu i ngetsak ding Topa kammal in hong gen hi. Tuni in ah i innkuan sungah Jesu a ngah nai lo, nei nai lo om hiam? I u i nau sungah om lai hiam? I pawlpi sungah om lai hiam? Te naute, lungngai khawm ding hi hang. Genkholhnate khat khit khat hong tangtung in ah Jesu hong pai kik hak nawn lo ding hi, ute naute. Mi siangtho lak hun hong tung hak nawn lo ding hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngailua kisa in misite phong ding cin ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Khatvei lai, a gen bang, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngailua kisa in misite phong ding cin ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Te naute, second coming ma in ah mi siangtho lak hong pai kik ding a, tua in ah mitphiat kal sung ahi. Second coming ni vei pai ni tak ciang mit khempeuh in mu ding a, Jesu in ah Olive mual a khe tektek tawh hong sik ding hi. Tua ma kum 1000 in ah mi siangtho lak hong om ding hi. Tuni in ah nang le kei in ah tua i kigingkholhna hiam? Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong lak ciangin kong i sanggam nang kong mu ding hiam? Thukhenna ni hong nai zo ta. Thukhenna ni hong nai zo. Aw sanggam aw, bangci ding na hiam? Tawntung hun ding lungngai loin lungmuang takin om ken maw? Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong lak ciangin kong i sanggam nang kong mu ding hiam? I vekpi in ding to diam? Topa Jesu hong pai kik ciang, Jesu hong minthanna tawh hong paisuk ding a, tatsa mi siangthote khempeuh vankim lai-ah hong pi to ding. Amen. Mi siangthote hong la ding hi. Mi siangthote hong la dingin ka hong pai ding sawt nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong lak ciangin kong i sanggam nang kong mu ding. Sanggam aw, nang na kiging nai maw? Vantung tuuno pawi sim dingin tuuno mopuan na neih kei leh khang min sung lut thei kei ni teh. Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. Sanggam aw, na kiging nai maw? Sanggam aw, na kiging nai maw? Vantung tuuno pawi sim dingin ah, tuuno mopuan na neih kei leh, kham innpi sung lut thei kei ni teh. Thei kei ni teh. Mi siangthote hong la ding hi. Topa hong pai ding sawn nawn lo. A teelsa mite leikiu li pan hong khop ciangin, kong it sanggam nang kong mu ding hi. Nuam ngei Topa, na kammal in ah khat zong pelem loin man ahih manin ah ka lung uh dam hi. Topa aw, na kammal in a muantakin lei le van a maimang zongin na kammal khat zong kipelh lo ding ahih manin ah, Topa Pasian, Topa, nang kong muh ngei loh hangin ah, na kammal tungtawn nang thei kha ka hih man lungdam ung ei, Topa. Kong lawn khak loin Topa Pasian, nong lawnnate thei ka hih man lungdam ung ei, Topa. Kote sungah hong om in ah, kote hong cingkem in. Kha Siangtho aw, tua lungmuan khamuan nong piak manin lungdam ung ei. Mi siangthote la in ah nong pai kik tak ciangin ah, ZCC Columbus pawlpi bup khat zong pelem loin ah tua laktona kong kihel theih nading. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, ka suang lungtangte uh satkhapsak ta in Topa aw. Tua hileh Kha Siangtho nang kote sungah nuam na sa pan ding hi Topa. Ka suang lungtangte uh satkhapsak ta in, tua hileh nang na minthang ding a, kote tungtawnin ah mite nangman lungdamna thu za thei in, tel thei in, sang thei pan ding hi Topa aw. Halleluiah, nuam hi. Pawlpi sungah dam lote khempeuh in ah damna ngah ta hen. Lungsim dam lo mite lungsim damna ngah ta hen. Pumpi dam lo mite pumpi damna ngah ta hen. Kha cina mite kha damna ngah ta hen. Pa, kote kong phat ciangciang uh tawh nang a lungkim na hi, ka lung uh dam hi. Ka khut uh dam lai ei, ka khe uh dam lai ei, ka aw uh suaksak lai ci ei Topa. A biaktak a phattak Pasian, ka lungsim khempeuh, ka kha khempeuh tawh hong bia zo tawntung dingin hong siam ta in. Thumkhawm Pasian ahi Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen. A mailam ah pai vo, zia Israel suang, Israel lei, Jordan tui, Jordan suang en vo.